हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मेरे सेंटर में भूटान से एक पेशेंट आए हैं। जानेंगे, बात करेंगे क्या प्रॉब्लम लेकर आए थे एंड अभी वो कैसे हैं। सो कुसुजाम्बो इनके जगह में इनके जो बेटे हैं ये बोलेंगे। तो मैं ये जानूंगा आप लोगों से कि क्या प्रॉब्लम था जो आप पेन अवे सेंटर में आए। पेन अवे सेंटर में क्यों आए आप? सर हमारा मम्मी का प्रॉब्लम था बैक पेन, उसके बाद लोअर बैक पेन, उसके बाद शोल्डर भी पेन था सर। तो भूटान में ट्रीटमेंट किया सर, हॉस्पिटल 4-5 हॉस्पिटल विजिट किया, लेकिन कुछ भी इम्प्रूवमेंट नहीं था सर। तो इंजेक्शन भी किया, इम्प्रूवमेंट नहीं था। तो इन लोग ऑपरेशन का ऐसा कुछ, लेकिन वो हम माना करा, क्योंकि हम देखा कोई ऑपरेशन करके वो इम्प्रूव होने का वजह फिर वर्स हो गया था उसका से। तो हम इधर उधर करके लास्ट में आपका ये इधर फेसबुक से देखा, तो हम भी सोचा सर तो इधर ही लेके आएगा। तो हम लोग इधर आया, तो मम्मी को भी इधर से आज से 5 डेज हो गया सर। तो इम्प्रूवमेंट भी बहुत है, इम्प्रूवमेंट भी हो गया सर। तो अभी थोड़ा थोड़ा बाकी है, लेकिन वो तो हम लोग आपका इंस्ट्रक्शन एकदम स्टिक से फॉलो करेगा सर। बहुत अच्छा लगा कि इतने स्मार्ट तरीके से ये अपने मम्मी का ख्याल रख रहे हैं। इन्होंने पूरा रिसर्च किया, रिसर्च करके ये यहाँ पे आए। पूरा रिसर्च किया आपने ना? यहाँ सर। बहुत अच्छा रिसर्च करके यहाँ पे आए एंड फिलहाल इनको रिजल्ट अच्छा लगा। सो ज़्यादा बात नहीं करेंगे, आज का सेशन शुरू करेंगे। आपको थोड़ा वीडियो का क्लिप्स दिखाते हैं। अगर पसंद आएगा तो शेयर कर दीजिए, किससे किसी और का भला हो जाएगा आपके एक शेयर से। और यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फेसबुक में फॉलो कर लीजिएगा। सो ज़्यादा लेट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। Tell her to walk and check that how much percentage from out of 100% she is feeling better. She knows Onka? Yes. Example se shigel ta ngaya dule na o bet darile boda ngim nga yasela ngim nga jo tengara ina ki choka chap te ya lodi men ka khasum jina jo di bero mata khap jo di bero mata that ya operation chap be boda lelichi ro dame du lelichi diwa jo be jo me dula tan be boda ngara ya charu sulu di tele na le tara ina mena nga charu sulu jim be research be na hi be boda darile ngim nga jo ani be boda taro na le be boda de nyamba de chap de halam na thabe se tengama ani kep na chimi na delan suna me be boda ro tani di tara tabela te na lo ani be boda ya charu so kare be ro te na machine di ro pendi thora thobe tenga na mi chingi me mela ro mi ngimri na lo mi jaja be omidu tele ro sa ne thamte ka katle na omidula ani be boda na machine di tara tabe se jinila karchela. You tell our Bhutanese friends to subscribe my YouTube channel. If they will not subscribe, they will not get this kind of videos again and again, and they will not get this knowledge again and again. So they should subscribe the YouTube channel. You kindly please tell. Okay. That kora nagi shinigi dinlu di da ngagi Facebook na ngagi share be jang la tero na lo pina we center se na ro Guwahati lo belpota beline phone da dula ane be boda ngagi Facebook na lo share be jang tingi na lebe YouTube na dula ro YouTube Facebook ni channel lo te subscribe be follow be jaw che ro na lo daily kachi mi kazum che khocham na ka ara na update be me bala te ana lo be ba chinting a chira tham theka ka ara gi share be se shunila. Thank you. Bye bye.